Cześć, tu Ernest. W tym filmiku pokażę wam nowe skiny, które wkrótce pojawią się w sklepie dzięki kolaboracji Fortnite i NFL. Fortnite 5 listopada głosiło, że łączy siły z NFL, czyli największą zawodową ligą futbolu amerykańskiego. I tak jak na Mistrzostwa Świata Piłki Nożnej pojawiły się skiny piłkarzy, tak już w tym tygodniu pojawiły się skiny zawodników futbolu amerykańskiego. Jednak tym razem, zamiast strojów poszczególnych narodów, do wyboru będą prawdziwe stroje drużyn z ligi NFL. Epic Games na swojej oficjalnej stronie dało znać: czołem fani Fortnite! Z radością informujemy, że Fortnite i NFL łączą siły, by umożliwić wam nadzwyczajne futbolowe starcia. Od 10 listopada, czyli w sobotę, o godzinie 1 czasu polskiego, będziecie mogli kupować w sklepie z przedmiotami stroje z amerykańskiej narodowej ligi futbolowej NFL. Każdy strój można zmienić na wariant dowolnej z 32 drużyn NFL, plus dodatkowy wariant drużyny Fortnite. Będziecie również mogli wybrać numer koszulki od 1 do 99. Nie podali niestety ceny skinów, ale prawdopodobnie będą po 1200 fałdolców. Każdy z nich będzie miał 32 warianty i numer do wybrania. Do tej zapowiedzi dołączyli także taki oto zwiastun ich kolaboracji z NFL. Zobaczcie sami. Widać na nim stadion pełen zawodników, którzy robią emotki z Fortnite. Jest to takie dziwne, sprawdź zanim kupisz. Ciekawe, czy w miejscu, gdzie kiedyś był stadion do piłki nożnej, pojawi się nowy, do amerykańskiego futbolu. To nie wszystko. Spostrzegawcza społeczność Fortnite zauważyła, że jedna z postaci w tle robi emotkę, której nie ma jeszcze w plika gry, ale prawdopodobnie pojawi się w nadchodzącej aktualizacji 6.22. Przyjrzyjcie się sami, ale... Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym jeszcze raz wspomnieć, że jeśli chcielibyście mnie wesprzeć wydając fałdolce, to byłbym bardzo wdzięczny, jeśli w zakładce wesprzyj twórcę sklepu Fortnite użylibyście mojej nazwy w grze. Ernest. Dzięki. I to tyle. I już dzisiaj powinien się pojawić nowy starter pack oraz skin polowanie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w busie bojowym.